Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Mơguah anai kơmơi kiăng đung tơlơi ră ruai. Mơtă mơtăn kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ta ƀuh ră anai lu mơta tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ñu mčŭt mčao. Bruă ñu soh ñu lĕ bruă ta, bruă ta djơ̆ ñu lĕ soh. Anŭn tơlơi tum klum tơi kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ anai. Hiư̆m pă lĕ ta mơnuih ñu kiaŏ mă kiaŏ mdjai, ñu lĕ ta lĕ phá hoại, chia rẽ đoàn kết. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai? Kâo ƀuh anŭn ƀu djơ̆ sa mơta mơnơ̆ng ôh. Kơ yua dah lŏn tăp ngư Tây Nguyên jing lŏn ta. Lŏn čuah, lŏn čuah, anŭn lĕ, lŏn ala ta, tăp ngư ta, lŏn dŭn ai ta, lŏn mĭt wa ta mơ̆ng thŭn 1946 tơ leh. Ñu mrâo anai đôč. Ñu tuyên bố ñu lĕ phát ngôn ñu lĕ anŭn mơ̆ng ngày 30 tháng 4 năm 1975 đôč. Snăn yơh ñu lĕ dê anŭn pô phá hoại chính sách đoàn kết, pô chống phá, pơphă pơrai anŭn, djơ̆ pô phă pơrai, ñu phă pơrai. Đưm đă ră hlâo anăk mĭt wa khua mduôn ƀuôn sang ta, năm pê tlâo ngă pơpă tuh anŭn, nao ñun, nao lĕ trŭn nian, nao tăm lĭ tĭ tăm lia tŏh tem ak. Mơ̆ mâo kăk gun ôh. Anai tăm nao čuă ƀôn anai anai dih tăm ñu ƀu brơi nao ôh. Tổ chức anai dih. Wơ̆t kơ đưm đă đă hlâo kơnơ̆ng ta huĭ mông, mông anai lĕ. Huĭ mông anai dih đôč, mơ̆ huĭ ôh kơ mơnuih. Anai djơ̆ ôh anai mơnuih kơ mơnuih mông mơ̆ mâo lŏ ôh. Snăn yơh rơnŭk anai drơi ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mčŭt, ñu hơdră, ñu lĕ ta pô anŭn, ñu pia phá hoại chính sách đoàn kết. Ñu pia anŭn, ñu pia phung chống phá. Pô nik ñu drơi ƀu chống phá ôh, ñu chống phá pơrai drơi, lŏn tăp ngư drơi, tơlơi Tây Nguyên anŭn, ayŏng amai adơi drơi, ƀuôn sang drơi, mĭt wa drơi. Snăn kơ ƀuh kâo. Anŭn bơni ih ƀuh, bơni abih bang mĭt wa, bơni ih lu kơ tơlơi ră ruai ta ƀuh ră anai lĕ, tơlơi lu anih ñu dưm kơ ta. Pơ kiaŏ mă ta dơ̆ng, leh dơ̆ng ta dơ̆ng chia rẽ kơ ñu dơ̆ng. Chính thức tơdah ta chia rẽ kơ ñu. Phá hoại tơ ñu lĕ mơ̆ng đưm tơ ñu ƀu dưi mŭt ôh ta. Anŭn anai Jrai ta đưm anŭn ta lĕ, dah ta lĕ mluk kăn djơ̆ lĕ mơ̆ Jrai ta djai hăng tơlơi khăp. Kơ ƀuh. Djai hăng tơlơi kơ pap, yơh pap đơi arăng anai djai kơ pô. Ñu anŭn ñu trŭn pơ ta mơ̆ng miền Bắc dih, ñu trŭn pơ ta đưm đă ră hlâo dih, ƀu hmâo sang, ƀu hmâo gŏ ană sơi, ƀu hmâo pơñan huă sơi kăn hmâo sang dŏ lơi. Tui kring kơmơi, kring plơi Rơbai kơmơi huyện Phú Thiện. Hlâo, hlâo anai huyện Phú Thiện, hlâo dih xã Ia Piar. Plơi Rơbai kơmơi. Anai dih či huyện Phú Thiện, hlâo dih mơi lĕ anai Ia Sol kơ. Anŭn phrâo Yuan trŭn dih ñă Phú Thiện. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu nao đưm đă ră hlâo ñu trŭn mơi ƀiă dih ƀu hmâo sang ôh. Ană ƀuôn sang gum anai čŏng brơi kơmeh. Ngă pơ sang tơ ñu. Leh ta kăm pô mă yua tui Yuan trŭn pơ ta anŭn lĕ kăt pơ tơpai kơ ñu, čô pơ mơnŭ kơ ñu mơ̆. Kăm pô đơi kơ ñu. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, ñu yua ană ƀuôn sang kơ ñu, ană biă kơnung djuai ñu mŭt pơ ta, leh dơ̆ng, pơdjai tơ kơ ta dơ̆ng, tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ta dơ̆ng. Hơnai tơ kơmơi ƀuh hơnai lĕ, tui ta ƀuh gah kring ñu yua, gah kring kơmơi tơ gah Čư̆ Kênh. Hma ană ƀuôn sang tơ ngă hma ană ma tơri anai lĕ, đa 5 héc, đa 6 héc, 7 héc, wơ̆t mă hnâo kơ kaĭ mơ̆. Hơnai ră thu hồi ƀĭ hma anai. Anŭn thu hồi anai hiư̆m pă lĕ, hlơi bồi thường anŭn, ƀu hmâo bồi thường či lŏn, lŏn nhà nước kơ ñu lĕ. Pơ lŏn anŭn ƀu djơ̆ kơ phrâo ngă anai ôh, tơm pluh thŭn leh. Pơ ñu phrâo trŭn anai đôč khai thác anai đôč yơh. Ñu lĕ lŏn nhà nước ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang. Pơ kiăng hmâo bìa đỏ, hiư̆m pă bìa đỏ lĕ, hlơi ngă brơi bìa đỏ. Ƀing ñu mơ̆ ngă brơi. Tơlơi soh anai, kâo mơnăm tăm săp ih, tơlơi soh anai mơ̆ djơ̆ soh Yuan ôh. Tơlơi soh anăk Dega tăp ngư drơi. Djơ̆ yơh. Kuă tơlơi kơpă. Kuă thâo khăp thâo ru. Djơ̆ yơh. Msĕ si drơi ƀuh ană mơnŭt, anai ƀuh ană mơnŭt. Mơi lĕ ană mơnŭt, ih lĕ ană gơ̆t. Pơnŭ. Ană pơnŭ ih lĕ anŭn. Mơi lĕ mơnŭt Yuan lĕ cây đa. Ñu đơ sĭt đôč ñu kơpă pơ ană kơyâo tăm. Ƀơ̆ hrơi ƀơ̆, ƀơ̆ hrơi ƀơ̆ prong tăm ñu hruă kơyâo tăm djai yơh. Snăn mơ̆ ñu Yuan. Ñu jing amĭ, jing ama, jing ama, jing adơi. Ta đe jih sa, jih tơlơi ai tiê, jih tơlơi mĭn ñu khăp kơ ñu. Ƀu djơ̆ ôh ñu. Ñu jing mơ̆ mơ̆ng lĕ tăm, juăt lĕ tăm, ñu pleo mă tăm. Ñu sĭ ƀơ̆ng ta dơ̆ng. Djơ̆ leh. Pơmdjai ta dơ̆ng. Ta dơ̆ng mơ̆ anăk hiam, ñu plư anăk ta, mơ̆ mơ̆ hiam, ñu plư mơ̆ mơ̆ ta. Djơ̆ yơh. Anŭn Yuan. Snăn mơ̆. Ñu trŭn nao tơnah ih lĕ anŭn, tơlơi kơ mơ̆ mơ̆ pơ̆k mơ̆ sang, anăk đe ta gum ru ñu, ngă pơ̆k sang, trah kơmeh, ngă pơ̆k sang kơ ñu. Trŭn anai hĭn si ngă. Ñu lĕ duah tơlơi pơmdjai ta. Phă prai mă lŏn ala tăp ngư ta. Snăn anai Yuan anai anŭn, anăk Dega ta anŭn, rơnŭk hlâo đưm đă ră hlâo anŭn, anŭn pơrăng lĕ mâo tơlơi mră mơar, mâo va chạm xã hội, mâo tơ anai tơ adih ôh. Tơlơi Yuan pia kơƀah tơlơi thâo, đe pia kơƀah tơlơi thâo săng, Yuan pia thiếu sự hiểu biết anŭn. Pơ anai, hrăm mră mơar lĕ mơ̆. Facebook 4.0 mâo lĕ mơ̆. Tơlơi gơ̆ tơ anai gơ̆ tơ adih ƀuh jai mă, ăt tui hlơi Yuan mơ̆. Dŏ mluk jai mơ̆. Dŏ mluk jai huĭ kơ djai. Si huĭ kơ djai. Huĭ kơ djai, huĭ kơ krư̆ kơ đăl. Pơ ñu krư̆ ñu đăm mơ̆ krư̆ đăl jih ƀôn sang hă. Pơ anăk čô, anăk, anai lĕ truh, anăk čô, anăk kơčĕ, anăk ƀă, anăk krai hă. Mơ̆ truh ôh. Snăn jih jang ƀôn sang ta đăm tŭ hlơi ƀôn kơnuk kơna Yuan ôh. Yuan ñu kơnơ̆ng plư đôč tui si kâo laĭ lĕ, ih lăng tŭm hră Yôhan kơdrêč 10 êlan 10. Ñu lĕ phung kơnĕ, ñu hrơi kơ anŭn čang tlĕ, čang bi rai ta đôč. Yuan pia anŭn, ñu pia phung cướp giết và hủy diệt. Cướp, ñu tlĕ, ñu bi mdjiê, lĕ ñu bi rai. Ñu mâo ba ôh tơlơi dăp ngư. Tơ anŏ tơlơi dăp ngư ta ñu mâo tơlơi ba tơlơi hơdip mơda ôh. Mơ̆ng lĕ anŭn đang lĕ ra anŭn tơdah ñu thâo tơlơi đĭ kơjar đơ ñu dŏ jai, phát triển jai. Ñu pia phát triển, ñu pia lu anŏ phát triển hă. Cơ sở hạ tầng cầu cống, ñu pia bệnh viện anai dih. Lĕ kơt wơ̆t kơ arăng pia anŭn pla kơsu kơphê, ñu mơtô lĕ brơi. Ñu mơtô lĕ brơi. Leh anŭn tơlơi kơ kế hoạch mra ngă lŏn kơnah čuah ga anai dih pơ mơđĭ anai. Ñu ôh ƀrơ̆ hrơi jai, ñu ƀrơ̆ thu hẹp jai lŏn anai čuah ga, čuah ga dih. Ƀrơ̆ hrơi jai, ƀrơ̆ ñu mă pơmdjai jai mĕt wa ta. Hlơi pô ñu mâo tiếng nói ƀĕ Yuan pia. Hlơi pô ñu mâo thâo tui hlue ñu ôh. Mơ̆ asăp ñu ôh. Lĕ tơlơi kơ ñu mă lŏn ala hmam dê ta anŭn, ñu mă krư̆ ta pơmdjai ta. Tơlơi anŭn yơh, anăk đe ta mluk nao. Dŏ mluk nao, dŏ khŏ nao yơh. Đăm tui ñu ôh. Kâo pơmĭn snei, kâo pơmĭn kơ anai. Tơ ñu mă kâo, kâo ăt snei mơ̆ kâo pơmĭn. Kâo huĭ lŏ, tơlơi anai huĭ ôh, tơlơi sự thật. Anŭn yơh. Sự thật Yuan pia là chân lý, đây là không phải là không phải chân lý, chân lý. Ih kơ ñu trước năm 75, lŏn anai lŏn pô. Djơ̆ ia hmam dê pô, msĕ čư̆ se anŭn, čư̆ se lĕ čư̆ se. Tơlơi pơanăn anŭn đĕ. Hăm rŏng anŭn hĕ, hăm rŏng anŭn. Čư̆ drung. Čư̆ drung lĕ hăm rŏng. Ih mơ̆ mă. Pleiku lĕ Ia Nueng, Ia Nueng lĕ ñu lĕ Biển Hồ dơ̆ng. Biển Hồ dơ̆ng. Pleiku lĕ Gia Lai. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn ñu msĕ si ñu lăm, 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 lăm hĕ čang brơi gih kơ ta lĕ kơ tih anăk čô ta anŭn ƀu thâo lŏ ôh. Čư̆ se, ƀu thâo lŏ ôh čư̆ kơdrung. Ƀu thâo lŏ ôh lĕ ñu pia anŭn kơ anăk Pleiku anŭn, kơ lĕ Gia Lai yơh. Snăn čih čang anăk Đêga ta, anăk čô ta. Kơbiă mơ̆ng amĭ ama. Yơh lah. Amĭ ama ta anŭn, tơdah amĭ ama ta anŭn thâo khan, thâo khan, thâo ñu rơ̆t lê, thâo kưt, thâo duah. Anăk čô Rơdê ta djă pioh tŭk nao. Yơh lah. Kâo dŏ kơđeh, dŏ čơđai lŏn, kâo amĭ ama kâo kưt. Ama kâo djă, amĭ ama kâo duah, anăk ama kâo khan ling anai dih, khan brơi lê anai dih. Thâo ƀai sơrngă, ƀai ñu ƀai, ƀai anai ƀai dih thâo čih yơh. Dlê kơ tơlơi Yuan. Prŏng pha prŏng mơ̆ng đĕ. Prŏng pha prŏng tih. Mâo. Djă dlê kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala ta anai ƀai lah. Snăn anai truh kâo prin prŏng mơ̆ng mă, anăk lĕ truh kâo mơ̆ng anai anŭn kâo ƀuh anŭn kâo hrơi ƀơi Thái Lan anai. Kơbiă mơ̆ng tâo ƀĕ ƀĕ lăm rĭm čan snei mơ̆. Tơlơi đaŏ mơ̆ mâo ngê ôh, tơjuă ngă sat. Yơh lah. Snăn anai kâo ƀrơ̆ ƀrơ̆ kâo lui pơ̆k hma, lui ala ƀôn, lui mô̆, lui anăk kâo đuaĭ hrơi ƀơi Thái Lan anai. Kâo đuaĭ hrơi ƀơi Thái Lan anai mâo hrơi mdê mlam, mâo hrơi mdê, ñu mdê thŭn, anŭn kâo ngă YouTube yơh. Yơh. Kâo anăk kâo lĕ kâo pơ̆i đĭ yơh. Kâo ngă Facebook pơ̆i đĭ yơh. Tơlơi anai anŭn kâo ƀuh snei. Tơdah ih hrơi ƀơi ta lăng tač ngao, ih ƀu hưn dah ôh kơ tơlơi sĭt nik kơ lŏn ala dăp ngư đei. Ih soh tơnap mơta anăk Đêga đei. Yơh lah. Kơ anăk čô Rơdê. Tơdah ih ƀu ngă ôh, ih huĭ kơ djai. Ih ăt djai mơ̆n. Anai tơlơi djai. Ih mĭn nao ƀơi Mi, nao ƀơi Prăng, nao ƀơi Canada dih. Ñu Mi djai mơ̆. Ih wĭt hĕ ƀơi, ih wĭt nao ƀơi Việt Nam, ih mĭn ñu rông ih. Ñu khăp ih mơ̆, ăt duah ñu duah mdjai mơ̆. Yơh lah. Ñu čang mdjai čih čang anăk Đêga ta anai. Ih ƀuh ñu tĕ mdjai, lĕ pô, ih Pham Mơñuăl, ñu mdjai lĕ tơ Campuchia. Yuan pơ Campuchia, đe ta lĕ kơ Kur. Ñu pơtĕ mdjai, kơ sa rơkơk, mơnă kơ thŭn 2018. Leh anai truh kơ phŏ thŭn 2024, ñu duah tơlơi mdjai, Y Quynh Ƀuôn Dap, mơ̆. Leh duah pơmdjai, đĭ ƀing pơkơdơ̆ng ñu hăng tar Mi dih. Wơ̆t ta anai mơ̆ msĕ si ñu đă ñu lĕ anŭn, tơlơi kơ ñu đang đĭ ñu lĕ kâo anŭn pô kâo Y Thanh lĕ Y Pher, ƀuh mơ̆. Lĕ ih pô lu mơ̆. Snăn yŏng amai adơi, brơi ih thâo săng lu. Mơi blŭ mơi hưn dah anai. Kơ yua kơ mơi pô ôh, kơ yua čih čang. Kơnuk kơna tơjuă ngă sat pơ ih pô pơ dih. Mơi huĭ kơ anăk mơ̆n adơi ta, anăk čô ta hrơi adơi, mơ̆ mâo jik lŏn jik bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar ôh. Anŭn yơh mơi gir. Snăn yŏng amai adơi. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun anai. Tui kâo dŏ pơmĭn mơ̆ng, mơ̆ng tơlơi pơmĭn mơ̆ng kâo dlô kâo pă kơ nao, pă kơ dŏ kâo dŏ, hning rơngot ayŏng adơi plơi pla ta. Pơ hiư̆m pă lĕ, mơ̆ tui ñu đuaĭ pơ Thái anai leh tơ ñu. Dŏ ƀơi Việt Nam dih, lĕ yua tơlơi ngă asâo Yuan. Pơ đuaĭ pơ Thái anai kiăng mă mơ̆ tơ ñu, đa dŏ čơkrư̆ tơlơi kơnap mơ̆. Pơ dŏ pơ anai lĕ dŏ cung cấp thông tin kơ ƀing kơnuk kơna Yuan dơ̆ng, nao pơ Mi dŏ cung cấp thông tin kơ Yuan, hiư̆m pă tơlơi hơdip tơ ñu, tui ih ƀuh kơ anai. Tơlơi hơdip tơ ñu anŭn hưp kơ prăk čang kơ khua. Čang kơ tơlơi hing ang, lăm čih čang bruă ñu ngă, mơ̆ng Aê Diê ka trŭn rai ôh, mâo tơlơi hơ̆k mơak, tlao hơ̆k tui si ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 5, drơi drăng mơ̆ng êlan 5 hă, truh kơ êlan 10 dŭm mơ̆n. Ñu lĕ jai anai hơ̆k mơak čŏk hia ñu hrơi adơi. Snăn ta mơ̆ng anai čŏk hia hrơi adơi mơ̆ng mơak. Brơi ñu ngă hrơi anai. Tơdah ta anai, ih gao leh ta nao čar ta tlâo, mơ̆ mơnuih adơi lŏ ngă bruă ta. Ui ôh. Jih jang bruă ñu ngă ta thâo, ta kơsem dlăng ñu. Tui si asăp wa Sarkơk ñu lĕ anŭn. Drơi thâo ñu. Ƀiădah drơi mâo laĭ ôh. Ta dlăng laih nik ñu ngă. Tơ ñu dưm pô mơthê wơ̆t ta ƀu thâo ôh, anŭn ta ƀuh yơh. Dŭm čô. Dŭm čô ñu dŏ pơ Thái ta ƀuh mơ̆n. Ƀing Jrai ta thâo mơ̆n, ƀing Êđê ta thâo mơ̆n, lĕ ƀing ñu pơm Bahnar ta thâo mơ̆n. Ta kăp pioh kăp lăng. Mơ̆ng anŭn kâo laĭ pă ayŏng adơi. Brơi ih pô anŭn kơhmal tơlơi soh bĕ, wĭt lĕ ngă, ñu pia ngă tơlơi hiam bĕ, đăm tui ôh. Ih ngă anŭn ih ƀơ̆ng prăk ih mơ̆ čem mă met wa, met khua am dôn ƀôn sang mơ̆n dêh hă. Kơnơ̆ng ih ƀơ̆ng đôč, ñu plư ih. Truh rai ñu yua ih kơba laih ñu tĭm trao ih djai mơ̆n. Anŭn čih čang bruă ih mơdê bĕ. Tăp anŭn mơ̆ laih anŭn. Yơh laih. Bơni ih lu, ih mơ̆ng laih, ayŏng adơi ƀôn sang, Đêga, ƀing dŏ pơ Thái, ƀing dŏ pơ Mi, ƀing dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư. Brơi ih thâo plih, tŭm pơ tơlơi pơtă, ayŏng adơi kơmơi anai, brơi ih thâo răng kiă kriê lŏn čar ta pô. Yôm, tơdah ta nao čar dih čar anai, ƀu ƀăng ôh lŏn čar ta. Yơh laih. Yua lŏn čar ta anŭn, tơm lĕ lĕ ƀu hmâo tuh sang, ƀu hmâo ngă gơ̆t ôh, ia phri, yơh laih, sang phri mơ̆ ta nao čar arăng anŭn. Khă dơ̆ tui jơ̆p drŏng, ăt tuh ngă hlŭn đôč sel, đôč sel đôč yơh. Tơdah tơlơi tui Yuan anai ñu brơi ih nao pơ Hà Nội, ăt ih tuh mơ̆. Yơh laih. Yua hơget lĕ, ta dŏ sor đôč či. Dŏ lŏn ñu. Lŏn ñu. Yơh laih. Anŭn tơlơi mơi mơtă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi hil nač ƀuah ih, mơi kiăng ih hmâo pran jua thâo khăp, thâo pap ană čô ih pô. Ih lui bĕ khăp kơ mơi, khăp bĕ čô ih pô, ană ih pô. Yơh laih. Huĭ dah dŭng pham tam kŏn mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng tia lĕ lĕč ih, ama ih, amĭ ih kơt ñu ngă đưm đă hlâo dih. Ñu hmâo kơ kông mơ̆ hă, hăng ană ƀôn sang Đêga. Yơh laih. Tăp anai ñu hmâo hă, ƀôdah ñu hmâo kơ kông cộng sản, ƀôdah hăng Mi. Anŭn arăng tia tui met wa. Anŭn kơ arăng thâo tŭm bruă. Tơdah ôh mai ñu anai djă bruă kơ ană Yuan lah, ñu khŏm nao bruă Yuan yơh. Bruă Yuan kơ Yuan ƀu čang hiư̆m pă, jing tŭ kơt tơm kơnăm hmâo prăk mah, ƀôdah sang tŭ, ană ƀôn sang kiăng tơlơi pơhiăp Đêga mă yơh. Tơ anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yơh leh, bơni ƀôn sang khăp yơh.